Dharam Singh Teron doctorate aman kachelong don theka puthak Teron ahem toni sipen kachoro kapajir. Hanjang lang solong kechengsi all bogajan ex-militant keder union atung chingrum petpen mai kangni. Chinthong apin pumaratum pen karbi langpi alang roy along ok kipru kapaman. Yashvir Sofa Store. Bangso store along nang litum longigji mesen na sofa. An chot kalisi an namjum hek penta longigji. Nang litum an ning hang a design ateng pen kasi margin ning hang do setame bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji. Lapen an parta hema long kahinotang sofa puthot kasemar mate repairing our size ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store Dokmoka Forest IB athengno. Klarda kachini jiaphan 8459492372 lapen ke 86381481114 along Humri Lote Longigji. Kardom Pinyada Abirta long pen nilisang pi marvelous rong parpi non arjuikta Birta Anton pen. The roots of education are bitter, but the fruit is sweet. Tu areng kilok asar lam thiki puason thak thaksi. Lokachar lehut nang li jong hele duk sung sitame halabangso kachipaduk ale bangke longvegji. Lasonsi Dharam Singh Teron alang li inut kethek ser lapen kabor I pon ale bangke kedamtang aru niphai throk arnisi inut kethek ser abang phupu amana peng chelong ponlo. Dr. Dharam Singh Teron alang likedamtang pharo sirkebra phokebra troksi aningkan jang miniphai troksi arni bang sopir thialong mahangnang theklo. Asar bura amen lake karlitang khoya Singh Teron apayamen lake karlitang kave Singh narfi henlo. Alang likedamtang pharo kre sirkebra troksi kebra phoningkan Shillong Saint Anthony College alongsi kacharli abangpu. Dr. Dharam Singh Teron alang lik Karbi Studies lapen Karbia khai ajutang jubat purkimu kiri katarlip kacepaduk lapen kethekser abang phupu aman diponsi kedamtang aru niphai trok arni Guwahati along kedo ingdeng ing koira sirkep Guwahati University convocation along Dharam Singh Teron apha Doctor of Philosophy aman pajirpon. Dr. Dharam Singh Teron alang li ahokpet Karbia jutang jubat lapen Karbia purkimu kiri katarlip abang phubinong. Dr. Dharam Singh Teron Dibhu Government College along pen graduate cepa undet pen api kedamtang pharo kresir kebra nerkep kebra phoningkan ahut Assam Civil Service along sitame first class pensi cepa undunlo lapen kedamtang pharo kresir kebra nerkebra sirkep pen pharo kresir kebra trok sikebra phoningkan an abangke Karbeng Autonomous Council along chairman ang hoy kikhidun abang fulo. Lapuson Dr. Dharam Singh Teron lapuson amana peng mate doctorate kachepalong dun thek aputhak alang li korte Vikram Teron pen Japonsi alang li hemtun isi pen kachurolam the palipon. Nilitum jasemet kehai Dharam Singh Teron mate niliik Dharam Singh Teron abarim MLA lapen Karbi Studies founder iglo alangke Karbi lamed amai pencenglo lamed lamchong pencenglo KCS along penangan alang li kecepaduga bang pulo lapen abarim MLA lapen alang li Karbi Studies mate labangso Karbi labangso akhe phan jutang jubat pencenglo penangan atumu ini tuma Karbi atumu kangbu songsi nang manlos nami alang li cepaduk pensi penangan ingkan alang li cepaduk pensi labang suka cepaduk aja ini pini alang lipan Assam University ahin pen alang lipan doctorate labang so aman pipon lo lasi labang so aman ki pipon thekapot nitum la Assam University pan churu parlo lapen nitum niliga aman peng lapen Karbia khe phan lapen Karbing long phan man peng ke ban pithek pon nitum ka dugobe Teron hemisi ninga klong pen alang litum han churu lo pen nilik phanda anso serana mahir jime pajir lo pen pun nili pai lam thisi pading jena yo ne supo doctor ke longon si do congratulations churu lo kadu churu lo ni kadu itu na ninga rong pigel Alang li non anso se aprang anat sitame akang tu yang deng kilidun thek bomji aphan sitame Dr. Dharam Singh Teron ahem isi pen
arnama herjume hang pipon thu. News report Karbi Anglong Live. Bukajan subdivision angkang kedamtang aruni phai throk siar ni anar lo por phai krehini apor hanjang langso PWD IB ahemalong all Bukajan ex militant keder union kechengsi apharman chingrum pet pen Michael Nipon Maya long all Bukajan ex militant keder union amaipu endu rong pipen mai chepahim pu ponsi mai long chunbang onsong be pensi aluhi pachiniapor enpon bangso Maya long aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga Phansi Chophalo Sitame Alang Liasai Kido Kogajok Alar Kasa Joint Secretary Babu Ingti Chitongrun Ang parta KSYC Amaipu Phubong Timu KPLT Klembang Mensing Tokbi KLNLF Klembang Angthik Singnar Lapen KLNLF Klembang Sanjit Rong Phartum Chitongrun Maike pha lama puthak chunbang onson bepensi puthot ki jai ponke ke damtang aruni phai thomkep arni Bukajan subdivision angkang along ke do risim ki od asong atum asona kisung lapen aprang choklem chodam dunang ji alama puthak ni isi iklaivet pen ki duji aphan pusi lamjai lapen la solong song throgatum aphan parlo ponlo athe ke damtang arni Gov of India lapen Gov of Assam lahini atumalong lamdon mate MOS che tokdet pen non ke rat ason lo lasi rat pen ki do kidam claim rab ji aphan puta than pajirmi pon kache tongdun aluhi Kasa Joint Secretary Babu Ingti lapen lapuson ki claim thegapot kachuro pajir ahudisi dead long ria phan mathasi risim kangtang otsi che song ponlo lapen laso kache song alam sarkar atu pinang ason anke papleng pipo pupen lamdon che tok pontang lo lasi non ke Gov of Assam atum song throgatum aphan sika kuti si panong pipontang lo lasi non ke sarkar pen sai choklem cho dam dun nang pu lapen gorengang hoi hai hui cho endun si ehe mirit che salamji kireng dunji aphan matha ponang popusi than pon lapen ang parta contract along register chiklem si tender cho jog dun pen sai choklem dun nang pu la solong nang chirap dun me ason anke kun an pen chirap chito dunji puta lam than pon kedamtang tarik thongkep arni nitum song mahang pathek pon aso song mahang pathek nang kok ilitum kedar satum kisung ke boy phopeda nangji lapen initum kedar satum rong rat along mate kadu ka velong mirapet chorpet nangji pu kemang pensil tum laso asong mahang pathek pon lapen pini laso first executive meeting lo lapen get together ta kedu pon lo labangso itum first executive meeting lapen get together kachingrum kok athepi lapuhan lo itum peace and unity itum kedar satum an donangji pu men pen lo niltum laso Cadres Union iltum centrally asong trok atum ta committee dolo hal atum fan iltum against fan kali alang li tum along li tum kaike ta chirap dun doji iltum ken athepi lake rat pen isi kemisen mane kido thekji fan si hemen si betason korte injir ason kache kam kido thekji fan si iltum so song amang pathek pen lo Lason thak chetong dun kaprek aluhi tumta jumisen alam hai hui than pajer mi ponsi kijut puthot onsong bepen chetong dun atum aphan an kajuro pajersi kechengsi all Bukajan ex militant keder union kachingrum amai misen pen pichun ponlo Bukajan pen anantiran Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong arlo kedo Karbi lang pialang railong longjut po adi malong pen kedamtang aruni phai throk siarni chinthong apin po tumpen pen chepatir pi ponsi o kipru mesen pen kepaman pon labangso Karbi lang pialang roi o kipru ponalong chinthong along riar lo kedo Karbi richo pin pumar lapen serakor te tu kedo an pen kachepatir pi ponalong rada sai klem bangphu lipson beaphan aluhi aman pen chitong dulsi o kipru along ardi chipadudun lo ok kipru chengchia phrang borpator pen phirangke tumaphan kupia the bangso ok kipru ke paman ponang kokma lapen patumi bangso ok kipru ke paman ponalong rong ko anatum si kachetong ponma labangso puthak chinthong aborpator pen
Kethana Lamle Arjupona. Aku hujedi mane muni tum senem siri tu kiso kang sa anggi alu pen kabonam tadu mane mekhini kiso bahini je tadu labangso ama bisar kidap ke omlo pimpo tu lapugali ok pulo mana ningkan sipati ni jang pola ok pulo la so senem siri tu mangai sitini epo ok amme ko dangnan tu epo dak sini tum kenet ne Halapu rada cyclem bangpu lipson besitame bangso okiprolong cinthong apin pumaratum kachup haponalong kachetong dunpen pherang ke tumaphan nangket handun ke cinthong along riarlo rong pharo ke thomra troksi kebra troksi do lapen arong tin pensitame bangso okipru ponalong pangripet pen hiru epeng peng arong tin pensitame chewan replo lapen cinthong kar biricho lindokpo habe pin pumaratuma phan okipro hut boha mesenave lasi bangso puthak Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga phan tame chuningri pidam popusi rada cyclem bangpu lipson be pen tame nang thandun Honai Karbiang Long Autonomous Council CEM akahai Dr. Tuliram Ronghang sar phanili tum sabi tapalepo je cinthong apin po tinta nikani sekpen dak longjura bilong okipru dober botol okipru la sila daga bang botol okipru lo dadak isi boha isa dak open set lo hai dason isi dak selam lo pulong kali tu RBR ipe kami dak lindok open ceng lo dak kumara tu aju kesang dan aju mata itu la okipru prang aju bang ese da cawat tinan ko Bangso okipru ponalong ki ongdunga rachito ponsi okipru along aliracham chepadodunsi prek jamalang ok thedung kilong pontame dolo dongkamu kampen wikibe Karbiang Long live Lakhain koirapho nilip MSC constituency ke parlo chokki holalong kidamtang arunifai troxiarni anarlo porphai krehinia porpen Nilip BJP Mondal Committee Medhanga Sai Hemalong Nilibalong Kadokwe Bang Paroke Thomra Phokebra Pho Apristha Pramukhat Dumaphan Isi Krung Sayamai Ke Dopon Mate Election Ahut Arpugache Pek Ateng Pen Thanka Siksa Kavedeji Aphat Krung Sayamai Lapen Seke Kipiajai Mek Dengpon Labangso Amaya Long Kadokwe Polling Station in Koirapho Page in charge Nangchetongdun Laso Hut BJP Local Committee Amaipu Kong Chunbang Shakti Kendra in charge Morchas Ahempu Kongchun Banglapet Karyakartas ta Ongdung pen Chetongdun Rinti Labang so Amai Kachari Ponabang Nilip BJP Mandal Committee Amaipu Bapuram Teron Pensi Saido An Maijpari Ponlo Aluhi Kapachini Pon BJP Mandal Committee Kongchun Bang Rilipson Teron Ahin Pen Pachini Ponlo Lasohut Nilip MSC Pobitra Rongpi Chetongdunsi Mayalong Lamthe Kijai ke Ilitum Kedam Tangason Thak Thaksi Non Kewangji Bang Pukiliga Huta Chepahai Nangpo Lapen Nilibalong BJP Klembarim Akimi Aban Eroroni Puke Ave BJP te BJP lo Kapreki Ave lo puta Pherang ke Athengno MSC Ahin Pen Thanpon BJP Roni ke ave Nilibalong ke BJP lo lada akimi aban ave itu ke BJP lo BJP party amuka puke ave Abarim la menakimi puya ka Barim akimi ave itu ke BJP ke isigar lo lasi apram bin la son ke ave la penon anta ave BJP te BJP lo la pen BJP lo ke la son akimi tahon la pen barim tahon la son ke ave KSA Amai Phubarim Bijoy Bepen Kaningji Atengke Ilitum Nilip Along Lapen Karbiang Long Atok Anuta Paching Thurnangji Pulute Nona Phongta BJP Aphansi Pahai Nangpo Lapen Nona Phongke Nilip MSC Constituency Pen Nilita Nona Mat Ticket Hangdun Bomlo Puta Pachini Pontu Me tini lingarok piglo da BJP Nilip Mondo office long da page in charge mate Pristhapono alang tumna more than 350 members tumna hito monchan itu kirangji basically konda security da mura itu thanti no melo ma hito no asi kadowe patient church abang pu bang hitum pe unda na analam ke thanti mum no
Tanti mumlong dak kibangi misikili pangtum misiki danglam lapen dak song pangtang pan itum tanti mumlong lapen ke ongdung gitu award spend kibangi earning gitu BJP song pan pai pan itum dak cisik lo lapen ke kapre alam ason attack sin itum gitu karbiang lo jetu amar honorable CM Dr. Tulram Ronghang diniko teket ekta able leadership tet leading loi pela jitu karbiang long tha ensil sor ba huge area karne unnotir hikhot jeneko tekete loi goise he exam Lasohut Nilip BLCC Chairman Vincent Ronghang Mohan Singh Teron Meri Timungpi kaprek bang pharo ke thomsuse chetong dunsi mei ki jodahut BJP Jindabad Pehainang pu hangtaramsi maipajut pon Chuki holapen Sonjit Kro lapen Koilamati pen Samson inti Karbiang long live Kedamdang aru ni phai troxy volunteer ni adapor phai kep apor malompen chuki hela PWD IB ahem bangalong Nilip Press Club lapen PWD achokomar tum chelangsi kepang terasai kedeng Lakha ing koirap ho Nilip MAC constituency ke parlo Nilip Development Block adung head PWD IB ahemban Pangram Su Rikang Rinoi Jirhead Theglongsi NPC abitung lapen PWD along achokomar tumpen pen hemban kepang terasai dengpon Bangso kepang terasai ke dengpon along Nilip Press Club abitung pen Samson Ingti Sonjit Kro Biren Hanse Robinson Terang Joy Singh Teron Philip Tiso Kolom Singh Teron lapen NPC Bidisar Ilison Timung Anparta PWD Chukihola Subdivision along UDA Akihai Mohan Hanse ta RD nang pidunsi Hemban Kepang Terasai Mesen Pen Klempon Longlo Labangso Hut NPC lapen PWD Asai Kam Achokomara Tumpen CM Dr. Tuliram Ronghang lapen Local MEC Pabitra Rong Piatum Aphan Kedotang Anta Pimitu Bomra Akam Kebang Dia Phansi Tuning Report Chukihola media person na korte tum son sai ke the angdeng social work na klenti pot asi adogori korte tum nili Chukihola subdivision hoi PWD subdivision hoi pen suri kachoro pajola karno di subdivision road adung office adung dong PWD IB do labang so IB kedam tang ESDC Autonomous Council cerai kom hosi labang so IB ke nangdolo wifit sitame labang so IB nilli badlong dikhai koi ke nilli MSC homosti long mesen IB tuke kadok we political party tum tapubom lapen organization tum tapubom sitame IB bangke existing IB do sitame labang so IB bangke langle bang Autonomous Council kan sitame repairing theglong le lapen department di kan sitame repairing theglong le la sipini labang so IB lapuan ke pajut kok ke damtan ili tumalong dak nilip MEC homostier lo PHE subdivision dolo labang so subdivision ta public social organization political organization lapen ke student organization system any organization system labang so sarkar pen nilip long paching thur na sarkar pen nilip long mame torbang mangadoji lapen belek ka program han stame taknang ke endoji autonomous council chari tum stame ke thing tum stame so ke hola mate nilip long nang ki humbi doji lason sang pakok pakak dim hubidha be Nilipen Sonjit Kro lapen Samson Ingti Karbiang long life Kidamtang aru ni phai troxier ni United Democratic Front of Sarupathar convener joint convener lapen advisory board atum saphapania long kachingwai ke padopon Bangso kachingwai lapen kaching room nang kok alam thea bangke non ke bangji MAC akilik along RD do jot pen United Democratic Front of Sarupathar pen kachipahai thekji aphat chingwai ponlo Halapu United Democratic Front of Sarupathar along kidotang anara datum setame thir thepen kidonang jiato war hai hui setame bidi sore chipi ponsi bangso mai mesen pen pichun pon lang chithing pen Subhash Terang Karbiang long live Pinya Adap Abirta bangke lapan sekang tonilo demi tharmi kardom